dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulimek ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tilakay akubbo. Pagamamkan dagiti lumugar ni Tata Simon ubing tamalaksid a kubbo daytoy ket agnanaudpay iti daan a balay. Sigon kadagiti lumugar umukkano dagiti inkanto kano anya pay akita ti di katatauan ti pagnanaedan ni Tata Simon. Isu amabutbuteng dagiti lumugar. Iti maysa nga aldaw ken Sigun kini Marina kakalugaran. Nakita na ija asideg ti kalapaw nila kay Simon ni Judith. Isu adakkel ti pamatik. Adda mo jay kubo alakay iti kalata pa nagmuneng-muneng ita ni Judith. Ay, wan siguro ah. Ay, wan nga pa siya. Mamati akmat dito. Ay, mamati kami ba? Hanggang dito sa ambaw. Idi pay lang. Talaga aperhuisyon dito'y lugar tayo dahi di alakay akubo. Masiguradok nga adipan ti Diablo dahi jay. Ay, siguro ka dito. Basta. Itanti ka nito kakalugaran. Naskan nga agtig na itayon. Ay, wan. Paksatin tayon dito'y lugar tayo dahi di alakay Simon. Lumor ka dito! Lumor ko! Dagiti kakalugarak. Bumalo ka dito! Napalalo ti pungtot da nga da iti paraangan ti pagnanaedak. Anya tinaramin mo kay Judith, ha? Ay, Diyos ko. Lumor ka! Anya ti aramidak. Amang ano sir kendak dito'y ketdang randa. Lupo alakay! Lumor ka dito! Kalinaedak dito'y unag ti balay ko. Sa anak arumrumwar. Ay na, Elena, anak ko. Madanaganak. Amang ano anya ti aramiden dagiti kakalugaran tayo kin ni Simon. Makamumutan ay ti biyag na, nanang. Ha? Husto ti asawak. At dalakit di pa kay naigan nila kay Simon, kadagiti karkar na mapaspasamak dito'y lugar tayo. Anak ko, saan arumbang apabasulan tayo latan? Saan tayo nga amo no anya talaga tinapasamak kin ni Judith? Nilakit dila kay Simon ako buti makagapo. No apayakas day nga agmunang-munang ita ni Judith, nanang. Sigurado day ta. Elena, anak. Isu nga rod asaan ko alaplapdan ni Aldo amang idadaulo kadagiti kakalugaran tayo. Naskan ang mapaksyatan nila kay Simon Akubo dito'y lugar tayo. Lumor ka dito! Alakay akubo! Aldaw, talaga asaan arumwar nila kay Aldaw iti pagnanaedan na. Oh, nga rod. Lumor ka! Anya nga tano uramen tayon ti balay na. Ay, wan na kaso! Bayan! Saan tayo nga taamadaksan, Aldaw? Anya ko maaga po amadaksan tayo? Aldaw, Nakarkaro amadaksan tayo. No saan tayo nga aramiden ti kastoy? Isu nga uramen tayon ti balay na. Ala, yag mo day tabuti ti gaas. Nga tapabelo na. Atoy, Sige, pasgadam ti pabelo na. Tasyak ti mangibarsak iti balay nila kay Simon. sige. Ataytan. Ita, ibarsak kong... Ataytan, mangrugin ang mauram. Abingay! Agtudumatan! Agtudaw! Aldaw, kilata nagtudaw. Nagpigsa. Nasabsaban ti apoy. Makita tayo kakadwa! Husto ti atap tayo! Talaga nga adipan ti Diablo nila kay Simon! Isuakas ta marigatan tayo amang paksat ken kuana!
Ay, Diyos ko, agyaman ak. Kunak no kanibusan akon. Kunak no mairaman akon mauram. No mauram to'y pagnanaadak. Ay na, kilat nga da makapurar alawag anagparang iti sangwanak. Ay, Saan ka ngagdanag, Tata Simon? Saan ka, amaan ano? Ay, ada nagsawaw. Sino ka? Saan ka makita? Tamapura rakiti lawag makit kita. Ay, Siya, timang bambantay iti daga, anak saadan ti balay mo. ay, Siyak matla ang ti makagapo, no apay ang nagtudo iti nabigsa. Nga iso tinangsabsab iti apoy, amanguram kuma iti balay mo. kasta ka day. Ay, agyamanakan ka no asino ka man. Basta agtalinaad kumati kinasingpat kan kinadalos ti pusong, Tata Simon. Ta ikarig, kanayon mat, asalakniban ka. Kasjay gayam tinapasamak, Aldo. Saan ka di akarkar na day dyan napasamak, Elena? Tenga ti aldaw. Kalata nagtudo iti napigsa. Kat idipimanaw kamin ijay ayan ti sular nila kay Simon Akubo. Kalat matan ang nagsardeng tinapigsa atudo. Nakaskas daaw. Isu nga mo, aramid ti jablo day jay. Sinalakniban na ti adipen na. Anya ti aramidon nyo ita. Saan kami ngagsardeng kadagiti kakalugaran tayo? Nasken nga ipamuspusan mi ti amin. Tapno mapaksyat nila kay Simon. Tanusan, ang mga nudakdakers pa iti mapasamak kada tayo. Ay, handay ta. Nagpipintas ti bunga dagiti mulak. Adumanen ti pangalaak iti abastok. Kasaya atanen ti kastoy. Tasanak met amabalen nga agmarangmang kadagiti lumugar. Amapan mangala iti abastok akanet. Ta sigurado adang randak. Anyan, anagado ti bunga dagiti mulam anateng kabsat. Ha? Nagimaskat nga tandag ita. Ay, saan ka mabuteng kanya, kabsat? Anya kumaaga po. Amin dagiti lumugar ket kabuteng dak. Saan kanya tamariknak anadalos ti pusom kabsat. Ay, agyamanak. Tadapay lagayam kasken ka asaan amamate. Kadagiti ibagbagada kontra kanya. Malakabsat. Mangboras kan kadagiti bunga dagiti mulak. Nawaya ka amangala. Kastanda ti panagpagayam ta. Nakarikaron adayawan ka, gapo iti inaramid mo iti dayji abakat, Tata Simon. Napatag nga engkantada. Babaan kan kuana. Kayat ko nga idanon mo, nga adda dilubyo adumtang diti lugaryo. Dilubyaw. 1. Nagrairan ti kinadakas diti lubong. Ngamrumbang la amaukom dagiti napaklanan ti kinadakas da. Aniya? Dagiti laang adda pay la nadalos sa panagpuspuso na ti maispal. Katdakkel ti agbalin a papel mo. Tapno maispal dagiti maikari. Tata Simon. Anyat kayat mo asawan. Napatag nga engkantada. Dumngag ka, Tata Simon. Isalaysay ko kan ka ti amin. Kat idanon mo iti dayji abakat ti amin nga ibagak. Tapno mapakaamuan na dagiti maikari. Anya ka din taytang ibagbagayo, nanang. Makapasaggar mo ti kasta asasawin nyo. Mamati ak itimbaga ni Simon, anak ko. Simon? Kasarsari tayo dyan kay ako bunga adipan ti Diablo? Anak ko! Nanang agigilan! Diyos ko! Dahito'y ka din ti dilubyo nga ibagbaga ni Simon! Diyos ko, nanang! Pinasarod mo na dagos ni nagpigsa tayo, tigilin! Anya ka na tayo ang mapaspasama!
Ay, Diyos ko! Anya ti aramidin tayo, Aldaw. Saan tayo ang maispal lagi tinaisagmak? Gapo itiging ginag, tanapigsa ti tudaw. Diyan ka mo. Ina, Kakalugaran! Aglayusan! Nas ka na mapantayo tinangato ang lugar! Taplosan tayo ang masahin! Aldaw! Anya ti aramidin tayo! Naskan nga agbakwit tayon! Kakadwa! Kartingan nyo! Agbakwit tayon! Sakbay amalipos to'y lugar tayo! Nanang, sa dito ti pagkamangan tayo. Anya ti aramidan tayo. Kakalugaran! Awanan ti pagpilyan tayo! Naskan nga agkamang tayo ijay lugar ni Simon! Anya, nanang. Unasan tayo kumati anyaman adakas nga atap tayo kin ni Simon. Itilangan lugar na ti katalgadan a pagkamangan tayo. Kartingan nyo kakadwa! Mapantayon iti ayan ni Simon! Aldaw! Jakla impagaraw! Akas la mansyon gayam ti o nagtibalay nila kay Simon Akubaw! Ina, Wan nga rod. Kat, nagimang dito'y unag. Saan tayo apulos amang nagtibaya kabak ti tudo di tarwar? wan nga raw! Anya kinakarkar na daytoy! Ay na, gagangay lang abalay no kitkitain itiruar ti pagnadaedan nila kay Simon! Ngam dito'y unag! Pimalasyaw! Kit nalaon na tayo aming nga kakalugaran! Ay, Nakaskas daw talaga! Agyabang kami! pakawanan na, Tata Simon. Pinagatapan kay ti Dakas. Ngam si kamot gayam ti makatulong kada kami nga kakalugaran. Aldaw. Di kagbutang kanyak, Tata Simon. Saan ka adangran? Aklunak ti bidot ko. Ket sapay la kuma, tama pakawandak. Awan ti basol mo, Barok. Ay, pakawanan da kami, magkakasimon! Pakawanan da kami! Awan ti basol yo kanyak. Iso asan arumbeng agkid daw kayo iti pamakawan. Nalabit nga isuan na pasamak dahi dya adilubyo. Tap numawaknitan tinakulaapan na panunot mi, may papankan ka. Biddot gayam dagiti atap mi, may papankan ka. Tata Simon. Manipod nga rod idin, ubing. Nawayan ni Simon anak ipulapol, kadagiti lumukara. Katawanan ti uray maysa, anak butang kankwana, gapo iti langana. Nagtalinaad ma ti kinasingpat ni Simon, akas iti inkarina, iti inkantada, iso anagbiagan daytoy, iti naulimag kan natalinaay. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo.
Saan kayo nga agsisinaor? Kan saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.